Schmecksch das au? Ich mein nit s'Esse, das isch scho lang kalt. Ich mein do de ander Geruch. Süesslich, verdorwe, irgendwie wie fauli Traube. Du kennsch ihn genau, de Geruch. Von deiner Mutter. Das isch nit ihres Parfüm, das isch nit Seifi. Es isch de Wi. Immer de Wi. Aber das Schlimmste isch die Ungewissheit. Du bisch ufgwacht, aber der Geruch, der bliebt. Du weisch genau, was dort unten isch. Du hesch sit vilene Johre dort nem anegluegt. Aber die Gedanke, sie wartet. Geduldig. Es wird Zit, dass du dich erinnerisch. Schmecksch das au? Süess, verdorwe, faul. Du hesch übrigens ihre Auge, ihres Maul und vor allem ihre Durscht. Da isch er. Der Geruch von deiner Kindheit. Der Geruch von deiner Mutter. Der Geruch, wo bedeutet, heute wird's schlimm. Du erinnerst dich an die guten Tage, an die schlechten Tage und die Tage dazwischen. Wenn du nur gewartet hast und nicht gewusst hast. Du hast nie verstanden, wieso sie trinkt. Jetzt verstehst du es, gell? Es macht die Stimme leisliger. Die Flasche da. Aus der hat sie am Tag vor ihrem Tod noch getrunken. Sie war ihre letzte. Mach sie auf. Nur dran schmücken. Sie würde das sicher wollen. Du hast nicht getrunken. Interessant. Mach die Flasche ruhig kaputt, aber der Geruch, der bleibt. Ich bleib. Was machst du? Hör auf. Hast du das Gefühl, das ändert irgendetwas? Ich weiss, dass du kämpfst, aber kämpfen ist doch so anstrengend. Ich bin geduldig. Aber hey, jetzt genug von dem Simon. Jetzt reden wir über dich. An was erinnerst dich du grad? An dein Zuhause, an deine Kindheit, an die Person, die dich zu dem geformt hat, wo du heute bist? Schmeckst du es noch, das Parfüm, die Zigarette, der Alkohol oder der eine Geruch, den du nicht benennen kannst? Du trägst den Geruch immer mit dir um. Er ist an deinem Körper, er ist in deinen Reaktionen, er ist in der Art, wie du andere Menschen liebst. Oder eben nicht lieben kannst.